लेके आया? दिखाओ, अभी, अभी दिखाओ, दिखाओ, क्या लेके आया? ये क्या, बूट आ गई क्या? लाइट। Ba, aswk shopping khailai kho, tamjani pailai kha, DM sumang se. अच्छा, ये वाला, ये वाला, ये वाला। इन तीनों में से कौन सा वाला पसंद है, सब लोग कमेंट करके बताना। इसका प्राइस बताओ तो प्लीज। सब 400, ये सिर्फ 500 का, 500 का। हाँ, ये थोड़ा एक्सपेंसिव लग रहा है। ये दोनों में से कौन सा सुंदर है, रेट कम वाला? यहाँ से? हाँ। इधर में से ये वाला सुंदर है। उसका सुंदर करेगा नहीं। ये डबल है ना? वाह, विंटर का शॉपिंग करके आया वो लोग। वाह, सपने से तो ये 400 रुपये से मिल गया। 425। कहाँ पे? Bag बाजार। हाँ। इसका पति मेरा पति नहीं है। किसका? मीना का? तो बोले कि पति के लिए, तो फिर लोग सोचेंगे तेरा पति है। इसलिए तो ऑडियंस को बोल दिया, मेरा पति नहीं है, इसका पति के लिए। दमयंती का पति के लिए लिया। हाँ, दमयंती के पति के लिए, ये डबल वाला। Green colour, green. वही तो कितना कलर के लिए, ये मेरा। Oh my God, sleeping bag bwsaini bagwi kwchangma somoi phaikha bwle. Wow. Wow. ओ, मेरी जैसा है ये। Tung tung no मेरी जैसा। अच्छा है। Oi, ere nao. Eko nung rutung mani, ani hai ko phai ka nai. मेरा ऑडियंस को क्या बोलना चाहती हो, बोलो। Eko khulum mano ani hai. बहुत बहुत शुक्रिया, उसका वाला नहीं। उसका दिल टूट गया। इसी बात का खुशी है मुझे। मुझे सबसे ज्यादा दुखी हो गई हमारा IPS madam. Oh, hai phano omo hai jata, ani hai same ya ta. Bini mo double ta. Double hai. Oh, double same. Double no. अब मुझे पता नहीं, मैंने देखा ही नहीं क्या है। ये क्या है? ये स्लीपिंग बैग है। किसका है ये? पता नहीं। चलो, दुम्बुर में जाते हैं, ये लेके। चलो, चलो। करके उधर ही। ड्यूटी में। ये एक लेके जाएंगे, खत्म। IPS ni ba ma ba. IPS ni. Oi, amar to eta bhal lagse bole, oita shobdo. এটা যে, এটা শব্দ ভালো লাগে। আর উপরে তোমরা এখন শব্দ, আমার শব্দ। আমি শব্দ ভালো লাগে। Ar thasung শব্দ। Sob sob ma pra pra hota. Pra pra hamte kya? Obo haino naitung masa kurui. Amar train colour naithok sok. Colour twi colour. Sok na kha? 200 bwsa ni se kokha. Twi colour o hani mo colour roi roman se. Hai ban se naithok phunuk thang na. Tam nini mobile khe kwtal hai kwtal de. Kwtal ya. Training tong. Training tong. Kwtal pan se kwtal hai. Nini mobile bai ekdom mwchang soka. Silver colour khai naithok. Hai khe phai khe bang. Moso sikon bai khe togwi thas khe tanglai khe no swkang ni to video shoot khai maliya. Tini ni khe ekdom. Ngano ngano norok box habo no ulo khe. Yoknai amlai em se moso nangan. Yok sinai mo tini. Marwng nai mo tini. Bohok se yoknai bwle kiri kha. Wow. Phaisi de oro sosir ta. Bai che re no. O bai, che re mwkhwi. Busy. Chane uma khao. मेरे बेबी को वेट कर रही हूँ मैं। अभी मत उठा, अभी तेल लगाया है। कोई खाने का देख। एक बाइट, एक बाइट, उसके बाद मैं फोन चार्ज करके आऊंगी। माँ, इतना। तुम खाओ ना। खाने का मन है। Yokmani, yokmani. Ani phone charge rijak bagwi ang video badaya khai maliya. Iko omo hwnkhe Iris ano mehendi phulwi rwmani. Kalaibari ni sai swkang trial ta. Hwnkhe norok saino mankha na tamo hints rwi tongkha. Tei kono kok sanani kwrwi kha hai reba. Aboni bagwi tabuk ni simi trial khai tongo mehendi ni bagwi na naithok kha. Ani bayap song sabai di do comment khai sari nara naithok kha. Sitramani. Mo se sitramani hin sai tongo. Mo bwswk kosto khe phulmani bo. Ano naithok jak kha ta suya ko ran gra siting tei srapsa. Tei srapsa ran mani pore hwnkhe suwi ni bahai wngkha abo norok no phunuknai ta. Mane video just start aphuru no yang hoisal bo. कुछ बोलना चाहोगे? मेरे टाइम पे ही ऐसा क्यों होता है, पता नहीं। क्या हुआ? शादी होने वाला है, इसलिए ट्रायल है ये। Omo hwnkhe back camera twi ta phunugwi risiwano. Front camera tei hwnkhe ta aswk kaham khe nukjaya hwnkhe bo back camera tei phunuk rwsinai ta. Kisa kok norokno tini Priti, Priti haino tongmang mane time pass wngya hinwi bo nail extension khaio hinwi se. Mane yasku nail extension khaio hinwi bo khailaio hinwi yasku to kolok ya do haino phulko pura ma mwnwi laisukha pura tam tam khe rwkhe. Khe oro se mehendi phul hwnkhe bo oro kisa nang thangbai khe ta kisa. Dukro sokro wng thangbai khe ta. Eko hai wng thangkha. Colour to hamkha, naithokjak kha ang to, hai phano omo o oro nang thang khe ba kisa ligi lagai hing thangkha tamo kisa. Kwrwi. Bagwi design nai tonglaio, yang to designer norok sai mana. Design kwrwi. मेरा हाथ देखो, देखो। भाई, excitement है क्या? मेरे लकीरों में कौन, किसका नाम लिखा है? यहाँ पर दी का नाम लिखेगा, दी, दी, दी से तुम्हारा पति का नाम। हैं? दी स्पेलिंग से, वो दी अल्फाबेट लिखेगा, क्योंकि तुम्हारा हस्बैंड का नाम दी से जाएगा। खुद भी शॉक हो गया। एक पागल हो गया क्या? पागल नहीं, bwrwi chuk. Aswk bo rwngya, hai phano. Kisa kisa swrwngo ta, jahate ano bui, uko. Nwng tabuk ma hai khe mang expert wngkha khe no nani Kalibari o talangnai. Kalibari reserve nanai. Nwng tani Kalibari o reserve sing thangkha. Khailaimani sido koibar jani hulai tikha o nahari yang to mikhum sok hai koita jani bo wngkha. Omo yang khlaimani wngjak yang se hui se bo ta khe niji niji hui tong, mane phului tong. Bui phulmani wngjaya ta satisfy wngjaya nai giri tam jani tarik darik tam tok bokhorok rok hai giri. Tok bokhorok hai jing si bwla sa tam tok bokhorok hai wngkha sa bo. Omo tam tok bokhorok hai wngkha mikhum sok bokongo. Omo ko tam kamo. Tok sa tam kamo tokla. Tokla khandai. Mo khe buino wngjaya ta, baksa baksa borok tongya ta, bui samung khlaimani wngjaya, mo khe bo. Border ekdom mo bera rekha ta, mikhe kaijak. Mikhe kaijak ko bera rekha ta, tok saya. Bui tera tera khai si riu, bo khai hai suda suda khe riu. Iko naithoka bwlasa. Tei bwswk. Chini mistri pura phulmani. Je nangnai. Je nangnai bono contact khaidi, Kailasahar ni bwrwi kom tama tongdi. Contact number bo ri rinai 00000998. Bini bwsani mung di bai suru wngnai masa boni mobile rogo wansuk sukgo tamo rok tongma ala haino se ano manik se sao. D da wng, B da wng, C da wng, K da wng, M da wng, P da wng abo ang saimano hai da. Ano thani mung swisinai hinkhe. Swidi ta nini bai nwng je je okhor tei thangmani chwla abono saidi iko je di wngkhana lai ye. Jumi Dipongkor wngkha ta. Khorok bwrwi iko Anjali khe tak se start khai tongo. Okhor phulbai mai chanai phunukno ang nai si golo khe. Nala di ta hai chwngno nono lo roi tongya de o. Rok ano hinsinai. Haino hai ani vlog o lamsogo. Ei, tabuk khe chwng, tini hinkhe chwng tamo khaklainai? Phaigre yang, phaigre yang, phaigre. Mui maising, mui maising khaklainai iko. Mui maising khaklai tongo. Chini omo mui maising buphang. Mo kwtal ya do, mo kwcham buphang se hai phano. Chini bagwi khe first time wngnai ta. Omo, o, saka o. Iko buphang saka o khe bwthai kwbangma se do, omo buphang bo chukha hwnkhe ba. Mui maising khaklainai chwng tini. Yang satung bo haino chrang chrang tungwi tongkha mar khe. Osok se khakdrop ko. Omo barlok, barlok bai. Mo tini tamo khe chanai? Budok da chanai? Budok chalainai. Mo maising kwtal hai da? Nai nai grano bwswk kwbangma se abo chai mano na. Tongo ko. Maya. Kwbangma no tongo. Iko, omo le nai mankha he da. Iko. Omo, omo khak bai di, omo, omo khak di, o. Kisa kotor no khak di ta. Iko oro bo bwsli kaisa gwnang tong bwlasa. Omo nadi ba? Iko oro bo tongo. Chukma hinkhe ba kosto wngo ta. Tabuk sak jora iko phaisa mandrop wngkha ta godok chadrop o manwi kotorma bwla aboni bagwi kisa hai khe nukjago da hai phano kubui o hinkhe, kwbang no ta godok sale wngkha mo. Tiri phaidi. Hambai, hambai, ano aswk thentwrwi rwmani bagwi. Miya sarigo naising suka thentwrwi chana bagwi. Tini se mansugo. Yang kaisa jaga than naimani pura ready wngjak, tamo khlainai amo tini se ma rigiranai. Khaksa da chai phaima chana suru. Ang kaisa jaga chini, kaisa jaga than nai tongmani, local than nai tongmani, to amsa thentwrwi sokphaikha ang chayui tongmaliya. Manma chakha somma sona buini. Kena bwswk. Wow. ये कौन सा मिस्त्री है रे भाई? कभी जिंदगी में नहीं देखा। खितवा, खितवा भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। पहले खा के देखो। Mane bwsa bwsa aswk cute cute. Wah, mole thoye thoto to nung kahai si. Bahai bo motom mani, uff. Lolita Chakma, oma bo onek swnamna kwrwng si, tam tam rok swnamna.